Qasdu syai'i muqtarinan li fi'lih. Nyang hanjeuet lidah ureueng laén, até ureueng laén nyang bak keuleubih. Kini ingat lé, kadang Allah Maha Besar lam até geutanyoe watèe tanyoe teumeunyoe. Nyoe ban lôn hana. Tetap Allah Maha Besar. Terjemah daripada Allahu Akbar. Cuma karena geuingat keu peukara nyang na dalam niat kasar, tahan, naib, watèe nyan. Karena kasar, tahan, naib, tuboh contoh lé sidroe ureueng alumni Mudi, watèe nyan lôn geuba lé Abon, watèe ziarah ureueng nyan, langsung geutanyong, "Ka lôn peurunoe niet keu ureueng awam, hék that nyang tapeugah lagèe meutuléh lam kitab mampu. Diyueb sangè peuet boh masakan." Sidroe ureueng watèe geubuka sangè teuka hawa, nyan nama tu hawa nyan? Phon keu darica ilèe, oh nyan keu basa kurma, oh nyan gulèe boh bana, oh nyan masa putéh. Kan hana. Teuka, pajoh, meusigoe kan. Itulah kasar, tahan, ta'yin. Keu asisi lé Allah, maka lôn buka nyan sidroe meunyoe lakoe muncul hana lakoe geutan di hukuman. Nyan kan jelas that keu contoh dan bisa ditanggapi oleh ureueng awam. Ya. Meuulang teuk lafaz niat, ulang lam teubiet lom. Nyoe surah almarhum Abon di Mesir Raya ditemukan niat. Lafaz niat. Teutapi, geukunci bak ujong. Bèk 'oh kawoe ka u gampông, kaya peugah hana sah seumayang ureueng phon. Karena geunie lagèe nyan, bak ujong, aku seumayang fardu zuhur empat rakaat tunai karena Allah Taala. Bak ujong nyan kan na jazam até untuk peubuet nyan, itulah niat. Nyang mandum nyoe kon niat. Karena nyang meuatur suara lidah, suara até hana meuatur. Lôn bri beutôi-beutôi, karena tanyoe na tarekat. Zikir lisan, la ilaha illallah. Beurôk. Bèk hana rôk. Teumasok hana rôk, kan? Tapi surah Abon cit lôn hana muphom, karena hana lôn beuet tajwid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboh nafah lhèe geu. Saktah, bukon waqaf. Nyang beutôi waqaf. Tarék nafah laén nyang waqaf. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan baroe lôn muphom. Nyang kana kan hamba wajib kan. Situ, apa lagi? Jadi, berarti nyan kan karena Allah. Apa lagi? Belum baru mau mati kan.